Gara-gara ngorok dipecat majikan. Waduh, waduh, waduh. Wah, semakin hari semakin horor saja, Rek. Mosok ngorok dipecat majikan, Rek. Waduh, ngeluh aku. Kontenku semakin hari semakin bikin ngeluh, menguras emosi. Aduh. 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 Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya semua teman-teman? Semoga selalu dalam keadaan baik-baik saja. Oke, kali ini seperti video di awal tadi, teman-teman lihat itu curhatan seorang Mbak TKW yang menyatakan ada salah satu Mbak TKW baru saja datang, mungkin tidur baru satu malam ya, baru satu malam dan langsung dipulangkan sama majikannya. Teman-teman tahu karena kenapa? Karena ternyata didapati bahwa si mbaknya itu kalau tidur ngorok. Coba. Nah, di sini teman-teman yang mungkin suka tidur ngorok, sebaiknya dicek dulu ya, periksa ke dokter agar ngoroknya hilang. Itu kalau ke Hong Kong ya. Kalau untuk ke Taiwan, menurut saya mungkin masih agak aman ya, karena kalau di Taiwan tidak terlalu jadi masalah. Namun ini untuk yang mau ke Hong Kong, diharapkan agar kalau mempunyai tidur kelainan seperti ngorok itu coba diperiksa ke dokter agar ngoroknya hilang ya, dimampetin atau mungkin disumpet atau dijahit ya, biar nggak ngorok. Dan di sini teman-teman pasti heran banget ya, kenapa kok kejadian-kejadian di Hong Kong itu sangat aneh-aneh. Sedikit ini dipulangkan, sedikit karena apa itu nggak mandi dipulangkan, sedikit ngorok dipulangkan, sedikit hanya karena pakai kerudung dipulangkan. Ini emang karena teman-teman harus tahu setiap negara itu punya aturan tersendiri. Jadi jangan disamakan dengan negara yang sekarang kalian kerja. Seperti di Taiwan pasti mengomentari, kok di Hong Kong dikit-dikit dipulangkan, dikit-dikit dipulangkan. Emang itu sudah ketentuan dari negara tersebut. Jadi untuk kalian setidaknya dengan mengetahui dan sering mendengar berita-berita seperti ini, sedikit banyak kalian akan mendapatkan seperti pengetahuan dan wawasan ya. Jadi setidaknya kalian akan tahu, oh berarti di negara ini seperti ini tidak boleh, seperti itu tidak boleh. Jadi sesuatu yang saya sampaikan itu sedikit banyak insya Allah akan bermanfaat untuk teman-teman. Dan intinya untuk teman-teman yang ingin bekerja ke Hong Kong, setidaknya jangan sampai mempunyai kelainan-kelainan yang aneh ya. Seperti mungkin ngorok, ataupun mungkin kalau boleh itu kerudung. Itu mereka orang Hong Kong itu ya tidak suka kalau melihat orang kita itu pakai kerudung. Dan mungkin sholat juga kalau itu seharusnya kita izin dulu ya, jangan sampai ketahuan kita nggak izin sholat, nah nanti besok kalian langsung dipulangkan. Makanya di sini teman-teman, untuk bekerja dimanapun kalian bekerja, setidaknya kalau kalian sudah mengetahui ya info-info seperti ini, setidaknya nanti kalian akan lebih tahu ya, dan kalian akan setidaknya akan menghindari apa yang tidak disukai di negara tersebut. Makanya di sini teman-teman dimanapun bekerja, semangat terus dan jaya.